Ayo. Good morning. Si Ma'am Julia Ligro. Ma'am, ikaw si Julia Peligro, ma'am? Ha? Julia Peligro, ikaw? Oo. Na may delivery mo, ma'am, sa Shopee? Ay, man. Imong order? Ay, man. Nasa sakyan ang likod, ma'am. Oh. Actually, right? Pero may konto, ma'am. Worth of 5,000, ma'am. Ito na bayran. Oo, 5,000 to dyan. Nakakarton to dyan, ma'am. Di ba ilan mo? Pa, ma'am. Iba doon na to. Hindi ko manghihos. Ibang ito ba na? 5,000. Sabi niya kayo. Ikaw makasi ka, ma'am. Julia Peligro. Oo. Mamang ganang order ito. Sabi na. Di ka nag... O, di ka naka-order ito, ma'am? Wala na Hindi. booking. Awa ka mag-order ito. Mo may Ikaw. abutang dito, Julia Peligro. Sila na. Pero Bisag- ako nga na. Oo. Oh, natin mag-order mo na sa tumayin doon. Ay, bao lagi di ay nga. Pero, kung kuan man, pwede rin mag-kuan sa alaman to daan eh. Kuan, amang alaman to i-chatra, ma'am. Tanaw, pero huwag mong tanaw ito, ma'am. Kuan baka po to. Naawa lang ko no. Say- Dapat ka mo video sa obayan eh. Ano pa doon? Huwag unsa pa ito i-sold ng kuan. Ba? Sabi ko na. Hindi ako saan ba na? Nandiyan na kaniruman. Nakikita ka na rin. Oh, may kwarta. Kari na gamit ka? Kari na ba gamit ka? Hindi po dito. Ilipin na yung sinilas. Pero, okay. Awa mo wa. Anong naghatod man mo? Awa ko may bayan. Kuan ito, ma'am. Can this be love I'm feeling right now? I know for certain I'm feeling right now. I don't recall ever feeling this way. Tell me, what does one say to one who makes me feel this way? Can this be love I'm feeling right now? I am not sure of this feeling somehow. Why do I tremble whenever you're near? I can't seem to say my words so you'll hear. This is the first time I'm gonna say I love you. It's the first time I ever felt so helpless deep inside. If I had to say 1,000 times, I tell you once again, this is the first time I'm gonna say I love you. Can this be love I'm feeling right now? I love the feeling it's giving me now. A voice inside me is guiding me now. It's telling me now to take your hand and say, this is the first time I'm gonna say I love you. It's the first time I ever felt so helpless deep inside. If I had to
the first time I'm gonna say I love you. Yan lang. Unsa din ijang kana, ma'am? Ha? Unsa din si Ja? Unsa iso din? Birthday. Ha? Ha? Unsay ko ana? Unsa din ning iso din ning mong order din, ma'am? Wa ko kay bawlo lagi si Jaraman. Oo, okay bro. Kay baw. Ada paghagang gugupin, ma'am. Imong kana. Di, ma'am, sige, ma'am. Wa kami kay baw unsay ilang order kay tuwagon si Just gawas. Ay, naman, ma'am. Akami ni dire. Wala kay kay bawon sa isa iso dani. Sige, ma'am, atong hibaw ano kung sa iso din hapoy isang kana. Wala pagkakabdi, ma'am. Ang giorderan ini kinsa man di ay? Si Kome Julia. Ang giorderan. Ma'am, may kami may kuano. Aw kamo lagi Ada giorderan. sa sapi. Pero wa mo makasidabot nga buhaton mo dire. Wa bay bayad. Wa, ma'am. Igor pud mi nag-deliver, ma'am, kay sa Shopee man ipon ni ma'am. Igor pud mi nag-deliver. Naka na wa mi sa. Sige, ma'am, ug ma'am. Uga ay na, ma'am. Ipalagra mo ko kana pa, ma'am. Sige, Ikaw ra may ka, ma'am. Ikaw may mga kanti ko ako. Si dire ra, ma'am. Dire? Sige, ma'am. Sige, ma'am. Surprise! This is the first time I'm gonna say I love you. It's the first time I ever felt so helpless deep inside. If I had to say 1,000 times, I'd tell you once again. This is the first time I'm gonna say I love you. Surprise! Surprise! Kalabihan ka doon. Hindi ko gasto ini. Wa pa doon doon bay. Ma'am, Napay mo abot ni doon. kana ba? May ilad rito, ma'am. Hindi ka tinanay ini. Ano na dito, ma'am? Karang adlaw ba, ma'am? May nakinomdom sa imong adlaw na tahan. O gusto dyan mo great o happy birthday mo. Dajay bouquet para nimo, ma'am. Sige, ma'am, pakikuha sa imong bouquet. Kuha, ma'am. Day oy. Kuha, ma'am. Sa una na kwaon. O, kuha sa naman imong bouquet, ma'am. Kita picture na to. Sus. Apit na ko di makuhanin. Grabe naman po di oy. Sige, ma'am. Ako ito, ma'am. Don't recall ever feeling this way. Tell me, what does one say to one who makes me feel this way? Can this be love I'm feeling right now? I'm not sure of this feeling somehow. Why do I tremble whenever you're near? I can't seem to Sige, ma'am. Dire, ma'am. Dapit mo. my words. Najay mensahe para nimo, ma'am. O dinhin na to may bawon. Kinsa This nag-surprise. is the first time I'm gonna say I love you. To our dearest nanay nani. Nanay, happy birthday. Happy birthday. Magpasalamat kayo mi sa Ginoo nga ikaw ang among inahan. Bisan luoran pero umag pagka. Way limit. Daghang salamat nay sa mga pag-amuma o pagpangga nimo ninyo ni tatay. Namo ni Manoy o Vanessa. Tatay ni day. Salamat nay sa imong pagkamasinom nabtanon diri namo
bisan ani bisan daghan namig yours nagidala diha nimo. Pero naagi hapon ka andam mo sa sapnay namo bisan wala na si tatay. Pero nagpabilin kang malig-on ikaw ang among kusog ug inspirasyon sa among panarbaho dire sa gawas bisan layo kanunay namong giampo nga hatagan ka og maayong panglawas. Way hingpit nga kalipay ug lugway pang mga katuigan. Karon imong espesyal nga adlaw deserve nimo ang usa ka sorpresa para magpakita namo kung unsa ka inspirasyon og kinabuhi namo dire abisan di mi sa layo ni Vanessa. Kanunay ka man namo gihandom. Way adlaw nga wa mi maghuna-huna nimo nay. Kay lagi ikaw ra mang usa diha magpakabas kong kanunay. Nay, ha? Nakauday koreksyon. Ug ayaw dyan pag hago-hago. Kay bawal na nimo. Giampo na mo sa Ginoo nga mahuman na ning pandemic. Karon aron puhon-puhon magkakita kita. Gimingaw namin nimo nay. Kaayo nimo nay. Karon sa imong birthday nang hinaot mi nga magmalinawon ka bisan di amis layo. Naaman sila manoy diha ug imong mga apo para ubanan ka pag-selebrasyon sa imong birthday. Again, happy birthday, nanay. You are the best nanay in the world. We love you. Ano na ako katawas? Kisagikan, ma'am. Nagpagkaong nagmahal. Charlito, Renato, Vanessa, Isaac and family. This is the first time I'm gonna say I love you. Salamat kaadyo ninyong tanan. Mga anak, mga apo, salamat ka ninyo. Vanessa, naku, pasalamat kami ulay. Kay bisan tuon ingon anira ko. Wa ko'y ay way gradua tanan. Ganong inso ko kipangka ningon ene. Salamat kaadyo. Tata, Charlito, Renato, o mga apo, salamat ninyong tanan. Salamat. Ginoo. This is the first time I'm gonna say I love you. It's the first time I ever felt so helpless deep inside. If I had to say 1,000 times, I'd tell you once again. This is the first time. This is the first time. This is the first time I'm gonna say I love you. It's the first time I ever felt so helpless deep inside. If I had to say 1,000 times, I'd tell you once again. This is the first time I'm gonna say I love you. Can this be love I'm feeling right now?
love the feeling. It's Nay, happy birthday na yung tagaan pa kag baskog sa lawas. Ay sa lawas og daghan pang atong ilan yung abot ninyo. Salamat ka, Adonai. Salamat. Birthday Nay. Unta. Wala di ko Kanang unta, mutaas pa yung kinabuhi nga kauban ni. Unta, magmalipayon ka bisan sa dagang problema. Malipayon siya po yung baslong para dahil sa... Kat karon pa may abot nga akong kalipay karon nga wa ko kasabot sa ni kalipada day. Ko kasabot. Ang ahoy kasulti nila nga hinaut pa unta nga sila magbabaskog kanunay o magpantay silang kaugalingon ikarong panahon na lisod kaado hinaut unta nga magmatnon sila ganun. Anaa sila sa pangunahon sa Ginoo. Tata, Charlito, Melissa, salamat dito, Bener, salamat ka dito, Isaac, salamat dito, Tata. Renato, salamat dito, kanan. Binos, Tata, Mianes. Autis, salamat ka, Ado, Tes. Salamat ka, Ado. Auji, paniay. Si, salamat ka, Ado, Te. Kay hindangat ni sa akong kinabuhi karong sukan masukan karon panihindangat sa akong kinabuhi je mauni nga wa ko kasabot sa akong gibati je Tagalog na ba to? nausahon man ko akong Tagalog sorry kaso sila rin musulman dito sila rin musulman Yeah. I love you. This is the first time I'm gonna say I love you. It's the first time I ever felt so helpless deep inside. If I had to say 1,000 times, I tell you once again. This is the first time I'm gonna say I love you. This is the first time I'm gonna say I love you. It's the first time I ever felt so helpless deep inside. If I had to say 1,000 times, I tell you once again. This is the first time. This is the first time.